phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no kuv coj nej mus saib tseg hauj lwm rau nej na. Niaj hnub uas no, niaj hnub ev ntsev thiab no lawm, niaj hnub ev ntsev thiab ces tsis tau nrog nej mus ua si rau ub rau no li na. Nej nyob puag pem tej toj siab tej nej mus hav zoov hav tsuag ua liaj ua teb tej ces nej ywj siab ywj ntsws, ho peb cov no ces niaj hnub mus ev ntsev xwb no. Tej laus ces mus ev ntsev ces ev ntsev li no na. Kuv coj nej mus saib ntsev saib ntsev ntau npaum li cas na. Ntsev ntau tiag tiag, tshee roob tshee roob xwb. Mus saib tsuas ntsev seb. Tej hnub kuv thaij mas kuv thaij puag tom tej tuaj xwb ces tsis pom tseeb na. Hnub no ces kuv pais tsuj kiag ntsev na. Ua tsheej roob tsheej hav xwb. No lawv nyuam qhuav thau tau muaj ob lub hlis no xwb twb ntau npaum li no lawm na. Yog lawv tseem thau uas ob peb xyoos thiab ntshe ntsev yuav ntau npaum li cas lawm. Cov no mas lawv muab uas li no tas mas lawv tseem yuav dua thiab na, lawv tsis yog tias muab pov tseg thiab os. Cov no ces lawv muab khawb qhov mus tuab tob tas ces lawv uas muab cov zoo zoo ntawd thau coj pais siv tag ces lawv rov qab muab cov no coj pais ntsaws rau lub qhov qub na. Lawv rov qab mus ntsaws rau lub qhov qub ces lawv mam thau lub tshiab na. Yog lawv tsum li ntawd ces yog pob ne ces lawv muab tim rau hnab ces lawv rov qab muab coj mus ntsaws rau lub qhov qub na. Ntsev mas ntau tiag tiag lawm. Tsheej roob xwb na. Kuv ces kuv niaj hnub tuaj saib lawv ua tej hauj lwm no xwb na. Tsis laib ua dab tsi na. Niaj hnub tuaj saib lawv ua, tuaj saib tsheb ua hauj lwm thiab tuaj saib uas nim no kom txhob muaj tub sab tub nyiag tuaj tham laib lub npaum li cas no. Ces ntau tiag. Av ntsev no. Tej ntsev zoo li no los nyob puag hauv qab tim av na, nqe rau hauv ces nqe txog tsheej lav kev xwb na. Tsheej lav kev puag hauv ub xwb na. Ces peb Hmoob thiab peb Nplog ces tsis paub ua dab tsi ces niaj hnub mus liaj mus teb xwb. Txawm teb chaws luag muaj qhov hmub muaj kev paub ces lawv tuaj muab peb tej ntsev no thau pem tas lawm. Muab peb cov ntsev rov qab thau coj los pem muag rau peb dua xwb. Nej cov uas tsis muaj txij muaj nkawm uas ib yam li cov uas txiv tuag tseg niam los yog ho ua poj nrauj ntawd nej txhob tu siab na. Peb tuaj ua hauj lwm no los peb yeej txhawb dag txhawb zog rau cov tsis muaj txiv os, cov muaj txiv thiaj tias nws muaj txiv lawm es muaj tus kwv rau noj rau haus na. Tab sis yog ib yam li tus niam es tsis muaj tus txiv lawm los tsis txhob tu siab thiab na. Nyob li kuv tus no los kuv yeej hlub tsis tau los kuv lub siab yeej xav rawv hais tias ib tug mloog muaj txiv, tus txiv niaj hnub nrhiav nyiaj rau tus niam Thiab niam ntawd twb ntub yig xwb, twb nyuaj tag mus ntawd, thiab hais tias tsis muaj tus txiv thiab no, txoj kev uas nyuaj siab, txoj kev nco tus txiv, txoj kev xav tus txiv, txoj kev kom uas muaj txij muaj nkawm nrog luag tej, yog ntshaw npaum li cas na. Yog tsis muaj tus txiv lawm ces maj xua thiab luag tej yuav saib tsis tshua taus yus qhov no peb yeej pom ntsoov los mas. Yeej pom ntsoov tias yus yog ib tug poj xwb ces yus tau ib tug txiv. Tej zaum ces kuj muaj cov saib tsis taus yus los yeej muaj, cov hais lus txhib lus nkhaus li cas los yeej muaj los ua siab tag qhawv na. Peb cov txiv neej no los peb yeej xam pom tias kev nyuaj ntawm cov poj niam no yog li cas thiab. Txhob tu siab thiab, yus ua thaum ib tug poj niam thiab, yog thaum yus muaj txij muaj nkawm lawm yus ho tsis txhob muab tus txiv coj los mus saib qis qis thiab na. Yog tias yuav muab tus txiv saib tsis rau nqi, yus saib tus txiv nkaus li tus tsiaj tus txhu xwb, tab sis mas twb tuag khib khib laib, twb tuag kev kev neeg, tab yog nws taub hau txiv na. Yog thaum nws ho mus mus nws ho tsis los lawm, muaj ib hnub twg nws ho tsis los tsev lawm no ces nws ho yuav nco nco tias, o, yog tiag hnub tiag hmo kuv twb muab cem cem, kuv twb muab tsis xav yuav li los txog hnub uas nws mus ho tsis los lawm no ces yus ho quaj quaj thiab no na yog. Luag tej teb chaws ho saib tsis taus yus ces thaum ntawd yus mam ho nco txog tias, o, yus tus niag txiv khib khib laib zoo li no xwb, tab sis mas luag tej kuj ho saib taus yus thiab. Thaum yus ho tuag lawm los, thaum nws ho tuag lawm los ho nkaus li yus ho tseem khuv khuv xim thiab nco nco mas ho nco txog tias tus khib khib laib thiab tus kev neeg ntawd yog yus tus. Tus ntawd teb chaws ho huab hwm yus thiab yus ho nyob tau thiab, tab sis mas thaum ntawd thaum no mas yus tus txiv ho luag sim lawm no ces thaum ntawd ces yus ho niaj hnub quaj lub les, niaj hnub nyiav, niaj hnub nqees txog yus tus niag thaub kev neeg ntawd thiab no na yom. Ces peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, txawm tias kuv muab tham tej lus no tawm los hais tau tej yam kho siab li no los thov sawv daws ho zam lub txim thiab. Tus kuv hais no los yeej muaj li ntawd tiag thiab os. Peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws ho zam lub txim rau kuv thiab na. Peb tuaj ua hauj lwm no los peb kho kho siab kawg li thiab. Niaj hnub nej saib nej hais kwv txhiaj thiab niaj hnub pom nej nyob rau hauv YouTube los yog cov tsis muaj YouTube los nej saib pom peb tas huv na, li cas los nej tau pom kuv lawm no ces tau txhawb nqa kuv thiab na. Tau txhawb nqa kuv, tau kuv like kuv share rau kuv thiab, nyias tau teg thiab nyias lub tswb rau kuv thiab kom uas thiaj muaj zog ua YouTube los yog thiaj muaj zog thaij video rau nej saib lawm. Es txawm peb nyob qhov twg los kom peb ho pom nej, nej ho pom peb tib si thiab. Kuv tsuas muab ib lo lus me me no faj rau peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws xwb. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ho noj ua dab tsi los kom tau dab tsi, ua yam twg los kom tau yam ntawd, mam rov sib ntsib dua.